Isi igizwe na principe yuko abantu bakunda umuntu abafitiye akamaro. Eske waricaye uriyumvira ati: "Ujya muntu ko ndamushaka kubufasha, ndamufitiye akamaro akahe?" Hakugenda uramwandagaza ahantu hose, umwambika ibara kubera ko udashobora kuvuga ati: "Ndamuremururire." Ego, sinzi gutwara imodoka, ati: "Papa canke mama, reka uno munsi ngende kuri sitasiyo ndakurarire, jewe sinzi gutwara imodoka." Ndabira umuntu, urondera umuntu ashobora kubaze baze barakugusokoreza imbere. Ndabizi, bajya abantu baba baraye kuri sitasiyo barakundana cyane, baratera inkuru kuko baba basangiye ikibazo kimwe. Niwaba ufise urufunguruzo, ntuzobura urubwira ati: "Nyegereza imbere." Usanga nawe urashikiriwe. Urabyumva? Uwo muntu wibaza uri kurondera ko ubufasha, waremuruye uwo mutwaro wo kurara kuri sitasiyo, ese uzomubwira ati: "Ndashonje, mpa 5000," ayikwime?